নমস্কাৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল, হাই ছেকেণ্ডেৰী ছেকেণ্ড ইয়েৰ যিসকলে ফাইনেল দিব তেওঁলোকৰ বাবে এটা ভিডিঅ'টো প্ৰস্তুত কৰিছোঁ। তোমালোকৰ যি টেক্সট বুকৰ প্ৰথমটো লেশ্যন দ্য লাষ্ট লেশ্যন, সেই লেশ্যনটোৰ সকলোবিলাক কুৱেশ্যন এনচাৰ কৰা আজি আমি আলোচনা কৰিম। তোমালোকে লেশ্যনটো খুব পঢ়িবা, কেৱল মাত্ৰ কুৱেশ্যন এনচাৰ মুখস্থ কৰিলেই যথেষ্ট নহয়। তোমালোকে লেশ্যনটো বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিবা। আৰু ইয়াত মই অসমীয়াটো এক্সপ্লেইন কৰিম। আই উইল ট্ৰাই টু এক্সপ্লেইন ইন আছামিজ, বাট ইউ শ্বুড গিভ ইম্পৰ্টেঞ্চ ইন ইংলিছ। ইংলিছত তোমালোকে ইম্পৰ্টেঞ্চ দিবা, বিকজ ইউ হেভ টু ৰাইট ইন ইংলিছ ইন দ্য এক্সামিনেশ্যন হ'ল। তোমালোকে ইংলিছতে লিখিব লাগিব, অসমীয়াত লিখিলে নহ'ব। চ' অলৱেজ ৰিমেম্বাৰ ডেট। এতিয়া এই লেশ্যনটো অলপ দীঘলীয়া হ'ব, কাৰণ মই লেশ্যনটোত যিমান হ'ব পাৰে সম্ভাৱ্য যিমান কুৱেশ্যন আছে সকলোবিলাক কুৱেশ্যনেই মই PDF-টোত অন্তৰ্ভুক্ত কৰিছোঁ। তাৰ আগতে তোমালোকে ভিডিঅ'টো লাইক কৰা, চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰা আৰু হাই ছেকেণ্ডেৰী ফাইনেল দিয়া যদিহে বন্ধু বান্ধৱী আছে তেওঁলোকক শ্বেয়াৰ কৰা। তেনেহ'লে ব'লা আৰম্ভ কৰোঁ। প্ৰথমটো কুৱেশ্যন লৈছোঁ, হোৱাট ৱাজ দ্য মুড ইন দ্য ক্লাছৰুম ৱেন ML গেভ হিজ লাষ্ট ফ্ৰেঞ্চ লেশ্যন। এইটো 3-4 মাৰ্কছো আহিব পাৰে। তাৰমানে মুডটো কেনেকুৱা দিছে ML যেতিয়া ফ্ৰেঞ্চ লেশ্যন লৈছিলে। ML ৱাজ গিভিং হিজ লাষ্ট ফ্ৰেঞ্চ লেশ্যন। দ্য মুড ইন দ্য ক্লাছৰুম ৱাজ solemn and somber, একেবাৰে মানে ঠাণ্ডা এটা পৰিৱেশ আছিলে। When he announced that this was their last French lesson, everyone present in the classroom suddenly developed patriotic feelings for their native language and genuinely regretted ignoring their mother tongue. তেওঁলোকে সেই সময়ত যেতিয়া লাষ্ট লেশ্যন বুলি কৈছে, পেট্ৰিয়টিক ফিলিংটো জাগি গৈছিলে, দেশপ্ৰেম ভাৱটো, আৰু তেওঁলোকে মাতৃভাষাক ইগন'ৰ কৰাৰ বাবে ৰিগ্ৰেট কৰিছিলে। Question 2, what had the narrator counted on to enter the school unnoticed? The narrator had counted on the hustle and bustle that was usual when the school began. In order to enter the unnoticed, he had thought he could depend on the commotion to get to his desk without anybody noticing that he was late for the class. কি হয়, আনকালে কি হয়, যেতিয়া স্কুল খোলে কি হয় বুলি কৈছে, তেতিয়া গোটেই হুলস্থুল হৈ থাকে। কিন্তু সেইদিনা এটা আনইউজুৱেল ঘটনা ন'টিছ কৰিছিলে। সেইটো হৈছে সকলোবিলাক ঠাণ্ডাত নিজৰ ডেস্কত বহি আছিলে, উইদাউট এনিবডি ন'টিচিং ডেট হি ৱাজ লেট ফৰ দ্য ক্লাছ। তেওঁ যেন লেট আহিছে সেইটো কোনেও ন'টিছ কৰা নাছিলে। Question number 3, this is your last French lesson. How did French react to this declaration of ML? When ML declared that it was their last French lesson, a grim realization dawned on French that he had so much more yet to learn. He felt sorry for whiling away his time and skipping his lesson. Now he did not want to part with his books, which he had earlier considered a nuisance. He was also deeply pained at the thought that ML was leaving. ML যেতিয়া ডিক্লেয়াৰ কৰিছিলে যে এইটো এটা লাষ্ট ফ্ৰেঞ্চ লেশ্যন, তেতিয়া খুব দুখ পাইছিলে, কাৰণ এতিয়াও লটছ অফ থিং টু বি লাৰ্ণড, শিকিবৰ কাৰণে বহুতখিনি থাকি গ'ল। হি হেড ছ' মাছ মোৰ য়েট টু লাৰ্ণ, ছ' হি ফেল্ট চৰি। আৰু তেওঁ যে পঢ়াটো সদায় পিছুৱাই ৰাখিছিলে কাৰণে চৰি ফিল কৰিছিলে। ছ' হি অলছ' ডিপলি পেইণ্ট এটা থট ডেট ML ৱাজ লিভিং, ML যে যাব সেইটো দুখ পাইছিলে। হোৱাট এ থাণ্ডাৰ ক্লেপ these words were to me, which were words that shocked and surprised little friends. When ML mounted on the chair and announced that he was there to teach his French lesson, the deaf French was shocked and surprised. He felt very guilty for deliberately ignoring to learn his native language. He suddenly developed a strange fascination for his language and his school. কি কৰিছিলে কোনটো? হোৱাট এ থাণ্ডাৰ ক্লেপ দিছ ৱৰ্ড ৱেৰ টু মি, এটা বজ্ৰপাত আছিলে এই শব্দকেইটা। কোনকেইটা শব্দৰ কথা কৈছে? যেতিয়া ML কি কৰিছিলে, চেয়াৰত বহি এটা এনাউন্স কৰিছিলে যে হি ৱাজ দেয়াৰ টু টিচ হিজ লাষ্ট ফ্ৰেঞ্চ লেশ্যন ডেট ডে। সেইদিনা আছিলে তেওঁ লাষ্ট ফ্ৰেঞ্চ লেশ্যন, আৰু এইটোৱে চক কৰাইছিলে। হোৱাট চেঞ্জেছ কেম আভাৰ লিটল ফ্ৰেঞ্চ আফটাৰ হি হাৰ্ড ML's এনাউন্সমেণ্ট? ML এনাউন্সমেণ্ট শুনাৰ পিছত কি পৰিৱৰ্তন হৈছিলে? ML announced that this was their last French class. A grim realization dawned on French that he could hardly write his language, and now he was being deprived
of the opportunity to learn it, and he felt very guilty of neglecting his classes and escaping school. The thought of losing his teacher MML also pained. দুখ লাগিছিলে কাৰণ সেইদিনা লাষ্ট ক্লাছ আছিলে, গিল্টি ফিল কৰিছিলে কাৰণ তেওঁলোকে আগতীয়াকৈ স্কুল নাযায়, নেগলেক্ট কৰিছিলে, স্কুলৰ পৰা আঁতৰি আছিলে আৰু সেইকাৰণে তেওঁ পেইণ্ট ফিল কৰিছিলে আৰু MML সেইদিনা লাষ্ট ক্লাছ আছিলে। What was tempting friends to keep away from school that morning? কিহেৰে friendsক আঁতৰাই ৰাখিছিলে? Friends was very late for school that morning. MML was to question the students on participles, and friends knew nothing and feared of scolding. The bright weather, woods, fields, and chirping of birds tempted him to spend the day outdoors. তোমালোকে গোটেইটো মনত ৰাখিব নোৱাৰিলোঁ, লাষ্টৰ লাইনটো মনত ৰাখিব। The bright weather, woods, fields, and chirping of birds tempted him to spend the day outdoors. কি হয়, এটা উজ্জ্বল পুৱা বতৰ, ভাল বতৰ, গছ গছনিবিলাক, ফিল্ডছবিলাক, গছৰ চৰাই চিৰিকটিবিলাক চিৰিকণি চিঞৰণি এনেকুৱাবিলাকে তেওঁ স্কুল যোৱাৰ পৰা বাধা দিছিলে। এইবিলাক চাই তেওঁ এনজয় কৰিছিলে। What was unusual about MML's dress and behavior on the last day of his last French lesson? On the day of his last French lesson, MML was unexpectedly kind. He had put on his beautiful green coat, frilled shirt, and an embroidered black silk cape that he normally wore only on inspection and prize days. In his last lesson, he explained everything with unusual patience and as if he wants to teach them everything he has ever learned in their last French lesson. আনইউজুৱেল কি আছিলে? MMLৰ ড্ৰেছ আৰু বিহেভিয়াৰত আনইউজুৱেল এইটোৱে আছিলে, সেইদিনাখন খুব কাইণ্ড আছিলে, ভদ্ৰ আছিলে আৰু বিউটিফুল গ্ৰীণ কোট পিন্ধি আহিছিলে, যিটো ফ্ৰিল চাৰ্ট আছিলে, এম্ব্ৰইডাৰী আছিলে, আৰু এটা কেপ, চিল্ক কেপ পিন্ধি আহিছিলে, যিটো কেৱল মাত্ৰ ইনস্পেকশ্যন এণ্ড প্ৰাইজ ডে পিন্ধি আহে। সেইখিনি আছিলে তেওঁৰ আনইউজুৱেল কথাখিনি। Why had the bulletin board become a center of attention during the last 2 years? The bulletin boards had become center of attention because for the last 2 years all the bad news had come from there. It was source of bad news, the lost battles, the draft and orders of the commanding officers. কি হয়, সেই বুলেটিন বৰ্ডত বিভিন্ন ধৰণৰ নিউজ আহিছিলে। কি নিউজ গম পালা? lost battles, orders from the commanding officers, draft, এনেকুৱাবিলাক ন'টিছ বৰ্ডত আৰা আছিলে বেড নিউজবিলাক, আৰু সেইকাৰণে it becomes a center of attention. Question number 9, what was friends expected to be prepared with for the school that day? সেইটো গম পাইছিলোঁ আমি, কি আছিলে? Participle, prepared with his grammar lesson on participles. What had been put up on the bulletin board? Bulletin boardত কি আছিলে? A notice had been put up on the bulletin board informing the people about the order from the Berlin, declared that only German was to be taught in the school of Alsace and Lorraine আৰু আলচাকত কেৱল মাত্ৰ জাৰ্মান ভাষাটোহে পঢ়াব, এইটোৱে আছিলে সেইদিনাখন ন'টিছ বৰ্ডত পুট আপ কৰা ন'টিছটো। আৰু they had also been informed that new German teacher was coming on the following day. Who did MML blame for the neglect of learning on the part of boys like friends? MML blamed various people for different reasons for neglect of learning on the part of boys like friends. First, he blamed the parents for not being anxious to have their children learn and rather engaging them into household work. He blamed the boys themselves for preferring to work on mills and farms. He also blames himself for sending boys on errands for his convenience. কি হৈছে? MML ব্লেম কৰিছিলে মানুহখিনিক আৰু পেৰেণ্টছবিলাকক, কাৰণ তেওঁলোকে ল'ৰা ছোৱালী শিকোৱা পঢ়া শুনাৰ ক্ষেত্ৰত ইমান এনচিয়াছ নাছিলে। তাৰ সলনি কি কৰিছিলে? তেওঁলোকক মিলত কাম কৰিবলৈ পঠিয়াইছিলে, প্ৰিফাৰিং টু ৱৰ্ক অন মিলছ এণ্ড ফাৰ্মছ। আৰু তেওঁ নিজকেও ব্লেম কৰিছিলে কাৰণ তেওঁ নিজৰ সুবিধা অনুসৰি ক্লাছসমূহ কৰিছিলে। কুৱেশ্যন নম্বৰ 12, friends thinks will they make them sing in German even the pigeons? What does this tell us about the attitude of the Frenchmen? During the last French class, friends hear the pigeons cooing and wonders if the Prussian would make them sing in German too. His thought reveals the Frenchman
fear of complete domination by the German, whereby they would try to enslave even their minds. লাষ্ট লেচনৰ দিনাখন কি হৈছিলে, ফ্ৰেণ্ডছে এই পাৰ চৰাইবিলাকেও মাত মাতি আছিলে আৰু তেওঁলোকে ভাবিছিলে যে জাৰ্মানসকলে এই পাৰ চৰাইকো ডমিনেট কৰিব নেকি, তেনেকৈ ভাবিছিলে। What a thunderclap these words were to me, which were the words shock and surprise friends. এইটো আমি আগতে কৰিছিলোঁ। What announcement did MML make? Announcementটো কি আছিলে, সেইটো পাইছিলে যে it was their last French lesson. তাৰপিছত what did MML tell the people in the class about French language? এইটো important question. French languageৰ বিষয়ে কি কৈছিলে? MML told the people in his class that French was the most beautiful, the clearest, and the most logical language in the world. He advised them to guard it among themselves and never to forget it, because it would prove to be the key to their prison when they were enslaved. আইটো এইটো মিষ্টেক হ'ল, ইয়াত জে বুলি এটা আছে যে, এইটো দুইটা মিষ্টেক, তোমালোকে নিলিখিবা। they were enslaved কি হ'ল, যেতিয়া তেওঁলোকে ফ্ৰেঞ্চ লেচনটো আছিলে মষ্ট বিউটিফুল, ক্লিয়াৰেষ্ট এণ্ড লজিকেল লেংগুৱেজ বুলি কৈছিলে, আৰু তেওঁলোকে এইটো পাহৰি নাযাবলৈ কৈছিলে, কাৰণ এই লেংগুৱেজটোৱে তেওঁলোকে পিছত এই দাসত্বৰ পৰা মুক্তিৰ পৰা ৰক্ষা কৰিব বুলি কৈছিলে। ভিডিঅ'টো ইমানতে সামৰিছোঁ। নেক্সট কুৱেশ্যনত নেক্সট পাৰ্টটোত বাকী কুৱেশ্যনবিলাক আলোচনা কৰিম। তোমালোকে সোনকালে শ্বেয়াৰ কৰিবা ভিডিঅ'টো যিমান ফ্ৰেণ্ড আছে সকলোকে। গতিকে গুড বাই।